an Gaeltacht. Níl rá agat. Coffee tú dul. Tá an airgad éagta go. Ach mam no! Tá tú ag dul agus sin é. Níl mé ag dul. Tá tú ag dul agus sin é. Cén fámig gin Gaeltacht, like níl an cáidean sin. No baite tá culugan an sin anna chordúil agus réit sin gach den go mai, so just be consló agus baite tá. Cach lá. Agus is even am sport. Cén sa sport an? Tá a lán sport difriúil an sin, tá kisfel, etchfel, pelgéileach, soccer agus caiacail cumáile sin, so tá an sport ionach. Cach lá. Go mira. Steve! Is mis Luke agus is mis Vermontor agus fásta go dtí Coláiste Columba. Seo é an chláir ama le haile céad tríú lá. Inniu baimí de cur aithne an rang. Agus ag déanamh obergrúpa! Agus ar an tríú lá na haidirachtaí agus níos mó obergrúpa!